Yo, what's up guys, kembali saya It's Bang Kendra. Dan hari ini kita akan bermain Roblox. Survive the killer. Oke, semoga aja kita berhasil jadi killer ya. Karena party dan 2 dan 1 kita gagal jadi killer dan part 3 juga kita gagal jadi killernya loh, sumpah. Pengen nabuk HP-nya kagak, kita jadi aja main apa ya. Kira-kira main apa nih? Kita main bahkan perahu ini buat bangun perahu demi harta karun. Oke, kita coba ya. Cekidot. Enggak. Buang. Oke, langsung let's go. Nice. Kayak surga agak bisa diganti sih jadi wanita. Ya, coba. Ini kita seputar cermu. Mati jam itu loh, mati remaja berapa 11. Main lumayan ya, ada suaranya lah. Aduh, GG unlimited loh. Unlimited. Kasih tahu.
Nek, jangan ke situ juga, Nek. Ayo, Nek. Kena astagfirullah, astagfirullah. Mundur. Mendak. Hilang aja nih. Lumayan dapat banyak. Coba pilih ya. Oke, kita bakalan kasih lah. Kok hilang? Wih, mantep. Berapa deh orangnya? Siapa pada? Gila loh, kita dikasih ini. Gila, beruntung sekali ya saya. Beruntung. Orang. Siap meluncurkan. Cuma dapat 8 lah. Langkah bisa beli mantap. Oh, kita aja. Gimana cara naiknya? Langsung sini, jangan sini. Itu apa? Lihat barang. Apa?
ya. Oke. Oke. Sumpah bikin ngakak dah ini kapal. Oke, atas aja ya, atas aja ya. Mantap bosku, mantap. Makasih ya man. Kapan kebeli? Ini kapan lah tadi ada orangnya bisa kontrol. Astaga, dah. Astaga. Dan kita bakalan wah. Oke guys, jadi jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye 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 bye.